Lights in the world. It's your spirit, Lord. It's your spirit.
Este no es solo un día especial. This is not only a special day. Los que tenemos al Espíritu Santo. Those who have the Holy Spirit. Aprendemos a discernir los tiempos. We learn to discern the times. Y este es un tiempo de visitación. This is the time of visitation. Si nuestros corazones están abiertos. If our hearts are open. Además de una tremenda cruzada. Besides of a tremendous crusade. Esto será el inicio de un avivamiento extraordinario. This will be the beginning of a revival time. Para esta parte del mundo. For this part of the world. Más allá de que personalmente, beyond personally, es un sueño increíble tener a la pastora Evelyn Joshua. It's a big dream to have Pastor Evelyn Joshua present here. Como hombre de Dios, as a man of God, sé que es para todos nosotros. I know that for every one of you, of us here, un honor extraordinario. It's an extraordinary honor. No solo que esta persona. Not for this person to be here. Sino que el manto que ella carga, the mantle that she carries, venga a cubrirnos a este to lugar. Cover to this place. Por eso es un privilegio. That's para why mí. It's a privilege for me. Recibir to receive here en Argentina, in Argentina, y en esta casa, in this house, a la mujer de Dios, to the woman of God, a quien Dios delegó un manto impresionante, to the one who was designated with a big mantle, y con un corazón agradecido, with a thankful heart, por haber mirado este lugar, to see to this place, esta parte de la tierra, to this part of the earth, para venir a bendecirnos, and to come to bless us. Quiero presentar, I want to introduce to you, invitar a la plataforma, and invite to the platform, a la pastora, to the pastor, Evelyn Joshua. Evelyn Joshua. Le damos un aplauso y una ovación espiritual. Let's give an honor applause. Hallelujah. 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 Deberíamos dar un grito de júbilo de 30 segundos. We should give a shout of praise for 30 seconds. 30 segundos, tiene que tomar aire. Aleluya. Bienvenida. Welcome. Bienvenida a esta casa. Welcome to this house. La amamos. We love you. Dios la bendiga mucho. God bless you very much. Qué hermoso tiempo en la presencia de Dios. A beautiful time in the presence of God. Un hermoso tiempo en la presencia de Dios. Please do have your seats. Por favor, tomen sus asientos. What a gracious time in the presence of God. Qué tiempo de gracia en la presencia de Dios. A time out with God. Un tiempo con Dios. A time out with God is a time out for renewal. Un tiempo con Dios es un tiempo para renovación. A time out for blessing. Un tiempo para bendición. Time out for goodness of God. Un tiempo para la bondad de Dios. A time out for mercy and glory of God. Un tiempo para misericordia y gloria de Dios. My heart prays for you today. Tengo para ustedes algo hoy. My heart prays for you. Mi corazón ora por ustedes. Your time be renewed.
Que sean renovados. May your ways be renewed. Que sus caminos sean renovados. May your life be renewed. Que su vida sea renovada. May your health be renewed. Que su salud sea renovada. May your families be renewed. Que sus familias sean renovadas. May your jobs be renewed. Que sus trabajos sean renovados. May your career be renewed. Su carrera sea renovada. And may our nations be renewed. Y nuestra nación sea renovada. In the name of Jesus. En el nombre de Jesucristo. Thank you all once again. Gracias una vez más. Thank you very much. Muchas gracias. My sincere thanks goes to Pastor. Mi sincera agradecimiento va al Pastor. Pastor Ledesma. Pastor Ledesma. My sincere thanks goes to you. Y mis agradecimiento va hacia usted. Thank you for this wonderful place. Gracias por este lugar maravilloso. This wonderful place where we are. Este lugar maravilloso donde estamos. God bless you. Que Dios te bendiga. God bless you. Que Dios te bendiga. And I want to thank you all too. Y también quiero agradecerles a todos. I want to welcome all the pastors and leaders from across Argentina. Quiero darle la bienvenida a todos los pastores que han venido de todo Argentina. Those who have come from Brazil. Los que han venido de Brasil. Paraguay. Paraguay. Chile. Chile. Bolivia. Bolivia. Spain. España. And from around the world. Y de todo el mundo. Who are present here. Que están presentes aquí hoy. Thank you very much. Muchas gracias. Thank you for coming. Gracias por venir. Thank you for standing up for Jesus. Gracias por pararse por Jesús. Also a special welcome as well to all the government officials. También una bienvenida especial a todos los oficiales de gobierno. And dignitaries. Y dignatarios. From Argentina. De Argentina. The president of the Chamber of Deputies of Chaco. El presidente de la Cámara de Diputados de Chaco. The honorable minister of government. El ministro de gobierno. Honorable. The mayor of Resistencia. El alcalde de Resistencia. And all the other distinguished government dignitaries present here. Y todos los distinguidos dignatarios que están presentes en este lugar. I say thank you all. Les digo gracias a todos. Thank you for the good job. Gracias por el buen trabajo. Thank you for receiving us. Gracias por recibirnos. Thank you for protecting us. Gracias por protegernos. Thank you. Gracias. For every good thing. Por toda cosa buena. Que Dios les bendiga. God bless you. Que Dios les bendiga. God bless you. Que Dios les bendiga. Yes. We want to thank God for his presence with us here yesterday. Queremos darle gracias a Dios por su presencia aquí el día de ayer. It was a glorious moment. Fue un momento glorioso. The presence of God with us. La presencia de Dios con nosotros. As we know that God's presence remains with us. Y sabemos que la presencia de Dios permanece con nosotros. Continually with us. Continuamente está con nosotros. Leading us. Llevándonos, guiding us, guiándonos, instructing us, instruyéndonos, teaching us, enseñándonos, for the glory of God, para la gloria de Dios, for the salvation of our soul, y para la salvación de nuestras for almas, the salvation of our soul, para la salvación de nuestras almas. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Thank you, Lord. Gracias, Señor. Here is another day. Aquí hay otro día. Another day in the presence of God. Otro día en la presencia de so Dios. So be prepared. Así que prepárate. Get your mind ready. Ten tu mente lista. Get your mind ready. Que tu mente esté lista. Prepare your heart to receive. Para y tu corazón para recibir. It is time for God's word. Es tiempo para la palabra de Dios. The message of hope. El mensaje de esperanza. The message of righteousness. Mensaje de justicia. God's word. La palabra de Dios. You know that God Almighty does nothing without His word. ¿Usted sabe que Dios no hace nada sin su palabra? God does nothing without His word. Dios no hace nada sin su palabra. He teaches us through His word. Él nos enseña a través de su palabra. And so we almost make God's word a standard for our lives. Así que hacemos la palabra de Dios el estándar para nuestra vida. You must make the word of God a standard for your life. Debemos hacer su palabra el estándar de nuestra vida. As the wind of change. Como un modo de cambio. It's about the wind of change. El viento de cambio. It's about to flow on you. Está fluyendo. The showers of God's love. La lluvia del amor showers de Dios. Of God's blessing. La lluvia de la bendición. The rain of victory. Lluvia de victoria. Rain of success. Lluvia de éxito. Rain of all the good things that the Lord has promised His children. Lluvia de todo lo bueno que Dios ha prometido a sus hijos. We fall on you today.
está va a caer sobre ti hoy. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. So you ready for a change? ¿Están listos para un cambio? Change. Cambio. Ready for a change? ¿Listos para un cambio? Your dry season. Tu estación, tu temporada seca. Your challenges. Tus desafíos. Will be torn. Van a ser rotos. To glorious time. A tiempos gloriosos. Your wasted hours. Lo que va a tomar. Your wasted hours. Horas perdidas. Like Peter in the Bible. Como Pedro en la Biblia. He had wasted hours. Tenía horas perdidas. That is, his wasted hours was turned to glorious hours. Pero sus horas perdidas se tornaron. So shall your wasted hours be turned to glorious hours today in the fueron day. Fueron cambiadas en horas gloriosas y así serán las horas perdidas tuyas también. Aleluya. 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 So our message today. Nuestro mensaje hoy. Our message today. Nuestro mensaje hoy. Walking with the Lord. Caminar con el Señor. Someone say, walking with the Lord. Que alguien diga caminar con el walking Señor. With the Lord. Caminar con el Señor. Walking with the Lord. Caminar con el Señor. Walking with the Lord is so exciting. Caminar con el Señor es tan emocionante. Walking in the Spirit of God is so exciting. Caminar en el Espíritu de Dios es tan emocionante. Because there you hear God clearly. Porque ahí escuchas a Dios claramente. That is where you hear God clearly. Ahí es donde escuchas a Dios claramente. Saying to you, diciéndote, do not be afraid. No tengas temor. I am with you. Estoy contigo. Don't be afraid. No tengas temor. I am your God. Soy tu Dios. Here, there you hear God most clearly saying to you. Ahí escuchas a Dios claramente diciéndote, you are mine. Eres mío. So our message today. Así que nuestro mensaje walking hoy, with the Lord. Caminar con el Señor. And our proof text for the message. Y nuestro texto de referencia para taken el mensaje. From the Bible in the book of Romans. Será en el libro de Romanos. The scriptures according to the book of Romans. La escritura será en el libro de Romanos. Your Bible. Abre tu Biblia. The Bible according to Romans chapter 12. De acuerdo a Romanos capítulo 12. I will urge you to start reading from verse 2 to 11. Y les urjo a que abran, que lean desde el verso 1 hasta el 11. But I'm just going to take verse 2. Pero ahora solo vamos a leer el versículo 2. Do not be conformed to the patterns of this world. No os conforméis a este siglo. But be transformed by the renewing of your mind. Sino transformados por medio de la renovación then de vuestra. Then you will be able to test and approve what God's will is. Entendimiento para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios. He's good. Es buena. Pleasing. Agradable and perfect will. Y perfecta voluntad. Do not be conformed to the patterns of this world. No se conformen a los patrones de este mundo. But be transformed by the renewing of your mind. Sino que hay que ser transformados por la renovación de la mente. Do not be shaped. No seas formado. Don't be fashioned. No seas formado. Don't be shaped. No seas formado. Don't be fashioned. No seas formado. By whatever that is not of God. Por todo aquello que no es de Dios. Don't be molded. No seas moldeado. To whatever that is not of God. A todo aquello que no es de Dios. They be guided. Pero sé guiado. By the word of God. Por la palabra de Dios. On how you should live. En cómo debes vivir. On how you should live. Cómo debes vivir. You see, the greatest thing Satan aims. Lo más grande que Satanás busca. In tempting good people. Al tentar a la gente buena. The greatest thing he aims at in tempting good people. Lo más grande que Satanás busca al tentar a la gente buena. Good people. Buena gente. Good people. Gente buena. Children of God. Hijos de Dios. Children of God. Hijos de Dios. Believers in Christ Jesus. Creyentes en Cristo Jesús. The greatest thing he aims in tempting them. Lo más grande que él busca al tentarlos. Is to take away their sonship. Es de quitar de ellos su relación filial. Quitar de ellos la relación filial. Their position as children of God. Su posición como hijos de Dios. To cut away their dependence on God. Cortar su dependencia de Dios. Cut away their dependence on God. Cortar su dependencia de Dios. Their duty to God. Su deber para con Dios. And their communion with Him. Y su comunión con Él. That is the greatest thing. Eso es lo más grande. Satan aim. Que Satanás busca. In tempting good people. Al tentar a la gente buena. And once that is achieved, y una vez que eso es logrado, once that is achieved, una vez que eso es logrado, to a child of God, a un hijo de Dios, life becomes a weary road. La vida se convierte en un camino fatigoso. Life becomes a fearful path. Un camino de temible. It becomes a scary way. Un camino aterrador. Once that is achieved, una vez que eso es logrado,
The yielding your heart to the word of God. Pero entregar su corazón, rendirlo al yielding Señor. Your heart to the word of God. Rendir su corazón a la palabra the life de Dios. Of God. La vida de Dios. Makes his word a reality to you. Hace que su palabra sea una realidad para ti. Make the word a reality to you. Hace que la palabra sea una realidad para ti. That is renew your mind with the word of God. Eso es renovando la mente con la palabra de Dios. And submitting your body to the authority of the word. Y sometiendo tu cuerpo a la autoridad de la palabra. Makes the word a reality to you. Hace que la palabra sea realidad para ti. And when the word becomes a reality to you, cuando la palabra se vuelve realidad para ti, you become God-minded. Entonces tienes la mente de Dios. You become God-minded. Tienes la mente de Dios. And word-minded. Y la mente de la palabra. And when you become God-minded, y cuando te vuelves con la mente and de word-minded, Dios, y con la mente de la palabra, very early in the morning, temprano en la mañana, every other day, y cualquier día, your spirit will unconsciously go to God. Su espíritu inconscientemente buscará a Dios. For guidance. Para guianza. For guidance. Para guianza. For wisdom. Para sabiduría. For guidance. Para guianza. For wisdom. Para sabiduría. On how to live your life. Cómo vivir tu vida. Each day. Cada día. One day at a time. Un día a la vez. The word of God in the book of Proverbs. La palabra de Dios en el libro de Proverbios. Proverbs. Proverbios. Said. Dice. That the human spirit. Que el espíritu humano. The human spirit. El espíritu humano. Is the lamp of the Lord. Es la lámpara del Señor. The human spirit is the lamp of the Lord. El espíritu humano es la lámpara del Señor. And it shed light into one's inmost being. Y alumbra en su ser más interior. Sheds light into one's inmost being. Alumbra en el ser más interior. Your inmost being. Tu ser interior. Your desire. Los deseos. Your intention. Tus intenciones. Your thoughts. Tus pensamientos. Your feelings. Tus sentimientos. The human spirit. El espíritu humano. Is the lamp of the Lord. Es la lámpara del Señor. And it sheds light into your inmost being. Y alumbra el ser interior. Of which the Lord is aware. De los cuales el Señor está consciente. The Lord is aware. El Señor está consciente. Every aspect of your inner life. Todo aspecto de tu vida interior. A child of God. Un hijo de Dios. As a child of God. Como hijo de Dios. A believer. Un creyente. You cannot depend on the pieces. No puedes depender. Of this book. Solo en fragmentos de este libro. You cannot rely. No puedes depender. Only on the bits and pieces of the Bible. Solo en los fragmentos de la Biblia. To develop into a strong, mature Christian. Para desarrollarte en un cristiano maduro. To develop maduro into a strong, mature Christian. Y fuerte. You need the whole counsel of God. Necesitas todo el consejo de you Dios. Need the whole counsel of God. Necesitas todo el consejo. Let someone say, I need the whole counsel of God. Que alguien diga, necesito todo el consejo de Dios. You need the whole counsel of God. Tú necesitas todo el consejo. You cannot depend on the pieces and bits of the Bible to develop into a strong, mature Christian. No puedes depender solo de fragmentos de la Biblia para desarrollarte en un cristiano maduro fuerte. You need a whole counsel of God. Necesitas todo el consejo. Meaning each pieces. Significa que each cada piece fragmento must be laced together. Tiene que estar entrelazado. Must be tied together. Tiene que estar must be junto, strung together. Entrelazado junto. In your life. En tu vida. In your life. En tu vida. For you to develop into a strong spiritual man. Para que te desarrolles en un hombre espiritual fuerte. Into a strong spiritual man. En un hombre espiritual fuerte. Faith is important in our spiritual development. La fe es importante en nuestro desarrollo espiritual. Faith is important in our spiritual development. La fe es importante en nuestro desarrollo espiritual. So the Bible in the book of Romans 1 sí. verse 17 urges you to live by faith. Así que en Romanos 1:17 la Biblia nos urge urges you to live by faith. A vivir por fe. That the just shall live by faith. El justo vivirá por fe. The righteous shall live by faith. El recto vivirá por fe. Meaning that faith is all in all. Significa que la fe es todo. Faith is all in all. La fe es todo. In the beginning. En el principio and in the progress y en el progreso of our Christian life, de nuestra vida cristiana of our Christian life, de nuestra vida cristiana faith la fe is the foundation of true worship es el fundamento de la verdadera the adoración foundation of worship la, el fundamento de la adoración the foundation of true worship
El fundamento de la verdadera adoración. The assurance of God's presence in your life. La garantía de la presencia de Dios en assurance tu vida. Assurance of God's presence in your life. La garantía de la presencia de Dios en and tu vida. And His relationship with you. Y su relación contigo. His relationship with you. Su relación contigo. Faith has given birth to all the achievements of men. Es la fe la que ha dado a luz a todos los every logros. Achievement of men, faith has given birth to. A todos los logros del hombre, la fe ha dado luz a eso. That's what we see also in the book of Hebrews 11. Eso es lo que vemos también en el libro de Hebreos. The Bible according to the book of Hebrews 11, verse 7 and 8. Capítulo 11, versos 7 y 8 de Hebreos, dice la Biblia. Noé. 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 Noé was warned. He was warned about impending doom. Él fue advertido de lo que venía. Destruction that is coming. La destrucción que venía. Things that is not yet seen. Cosas que no había visto todavía. He was warned. Él fue advertido. And in holy fear. Y en su. In holy fear. En fe santa. Built an ark. Él construyó un arca. To save his family. Para salvar a su familia. And lives. Y las vidas. And lives. Y vidas. That is love. Eso es amor. In holy fear. Una fe santa. He built an ark. To save his own family and other lives. Construir un arca para salvar a su familia y otras vidas. Faith has given birth. La fe ha dado a luz. Faith has given birth. La fe ha dado a luz. All the achievement of man. A todos los logros del hombre. Abraham. Todo. Abraham. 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 Obeyed. Obedeció. When he was instructed to go to a place, a city. Cuando él fue instruido a ir a un lugar, a una ciudad, that will later be given to him as an inheritance. Que iba a ser dado a él como herencia. He obeyed. Él obedeció. Because he was looking forward. Porque él estaba viendo. He was looking forward. Estaba viendo. To a city. Hacia una ciudad. Whose foundation and builder is God. Cuyo fundamento y constructor era Dios. Faith has given birth to all the achievement of man. La fe ha dado a luz a todos los logros del hombre. The disciples of our Lord and Savior Jesus. Los discípulos de nuestro Señor was commanded to go to the cities and preach the gospel. Fueron ordenados a ir a las ciudades para. They were commanded to go to the city and preach the gospel with signs and wonders. Fueron enviados a las ciudades para predicar el evangelio con señales y maravillas. But also with a price. Pero también con un precio. Also with a price. También con un precio. It was not an easy work. Porque no es un trabajo fácil. It wasn't an easy work. No era un trabajo fácil. Not an easy work. No un trabajo fácil. But with faith. Pero con fe. Faith. Fe. Total commitment. Total commitment to the word of God. With faith. Con fe. They moved. Se movieron. They moved. Se movieron. They saw. Vieron. They conquered. Conquistaron. They were committed. Estaban comprometidos. To the will of God. A la voluntad de Dios. To the will of God. A la voluntad de Dios. They saw. Vieron. They conquered. Conquistaron. With that grace we are here today. Con esa gracia estamos aquí el día de hoy. Faith has given birth to every achievement of man. La fe ha dado a luz a todo logro del hombre. Every achievement of man. Todo logro del hombre. And so people of God. Así que pueblo de Dios. People of God. Pueblo de Dios. Walking in the Spirit. Caminar en el Espíritu. Can be so exciting. Estoy tan emocionada. There you hear God most clearly. Porque ahí Dios. There you will hear God most clearly. Vas a escuchar a la voz de Dios saying, don't claramente. Be afraid. Y te va a decir no tengas temor. I am with you. Estoy contigo. I am your God. Soy tu Dios. I will help you. Te ayudaré. Aleluya. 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 Yes. Walking in the Lord. Caminar en el Señor. We talk about faith. Hablamos de fe. It's not how you can walk with the Lord without faith. No es cómo podemos caminar con Dios sin fe. Not how you can walk with the Lord without faith. No es cómo caminar sin fe. And so, as a child of God. Así que como hijo de Dios. As a child of God. Como hijo de Dios. You also need love. También necesitamos amor. You need love. Necesitamos amor. You need love. Necesitas amor. Love, el amor. Love, el amor. The greatest Christian virtue. Es la virtud más grande del cristiano. Is the greatest Christian virtue. Es la virtud más grande del cristiano. The measure of true spirituality. La medida de la verdadera espiritualidad. The measure of true spirituality. La medida de la verdadera espiritualidad. Love, el amor. You are known by your love. Eres conocido por tu amor.
I am known by love. Yo soy conocida por el amor. A child of God is known by his love. Un hijo de Dios es conocido love por su amor. Love first to God Almighty and to your fellow man. Primero amor a Dios y luego a tu prójimo. Love to your God and to your fellow man. Amor a Dios y a tu prójimo. True Christianity lies in the heart. True Christianity. El verdadero cristianismo lies in the heart. Reside en el corazón. It lies in the heart. Reside en el corazón. Where faith and hope. Donde la fe y faith la and love. Y el amor. Faith and love. La fe y el amor. Faith and love. La fe y el amor. Potentially coexist. Potencialmente coexisten. Potentially coexist. Potencialmente coexisten. And so people of God. Así que pueblo de Dios. Child of God. Hijo de Dios. You don't have to preoccupy yourself with faith. No tienes que preocuparte con fe. Without love. Sin amor. Don't preoccupy yourself with faith. No te preocupes con fe. You talk about faith. Hablas de fe. You talk about faith. Hablas de la fe. Live by faith. Que vives por fe. Boast of your knowledge of the scripture. Y también te jactas del conocimiento but de la escritura. Seems not to have much love. Pero no pareces que manifiestas mucho amor. You seem not to have much love. No pareces manifestar mucho amor. Remember Noah. Recuerda a Noé. Noé. He was commanded, build an ark. Él se le ordenó construir un arca. He built an ark. Construyó un arca. For his family to be saved. Para que su familia. And also lives. Y también otras vidas. That is love. Eso es amor. So don't preoccupy yourself with faith. Así que no te preocupes. You talk about faith. Hablas de fe. You claim to live by faith. Dices vivir por you fe. You boast of your knowledge of the Bible as a child of God. Alardeas de tu conocimiento de la Biblia. But you don't seem to have much love. Como hijo de Dios, pero no pareces tener. You don't seem to have much love. No pareces tener amor. Love and faith. El amor y la fe. Love and faith. El amor y la fe. Works together. Operan juntos. To be effective. Para ser efectivos. They work together. Operan justo, to be effective. Para ser efectivos. So child of God. Así que hijo de Dios. Look into your love walk. Mira a tu caminar de amor. We have to look into our love walk. Tenemos que ver a nuestro caminar de amor. How? ¿Cómo? By maintaining. Manteniendo. Maintaining. Manteniendo. Maintaining. Manteniendo. A close relationship with God. Una relación cercana con Dios. A close relationship una with God. Una relación cercana con Dios. Reading your Bible. Leyendo tu Biblia. Worshiping Him. Adorándole. Staying focused. Staying focused with God. Estar enfocado en Dios. Staying focused with God. Estar enfocado en Dios. In unity with Christ. En unidad con Cristo. In unity with Christ. En unidad con Cristo. In unity with Christ. En unidad con Cristo. You know, feeding yourself with the word of God. Llenándote en de la palabra de Dios. Feeding yourself with the word of God. Llenándote de la palabra de Dios. Is feeding yourself with the spirit of God. Es llenarte del espíritu de Dios. Spirit of God. El espíritu de Dios. Strength of God. La fuerza de Dios. Wisdom of God. Sabiduría de Dios. When you feed yourself with the word of God, cuando te llenas con la palabra you are feeding de Dios, yourself with the strength of God, the wisdom of God, the power of God. Estás llenando con la fuerza de Dios, el poder de Dios, la sabiduría de Dios. And as you feed yourself cuando te llenas with the word of God, con la palabra de Dios, the word cultivates you. La palabra te cultiva. It cultivates you. Te cultiva. And build your spirit up. Y te edifica tu espíritu. It builds your spirit. Edifica tu espíritu. It builds you up into every wonderful thing. Y te edifica en cada aspecto maravilloso. Every attractive thing. Cada cosa atractiva. Every beautiful thing. Toda cosa hermosa. You see in the life of Christ. Que ves en la vida de Cristo Jesús. That is why you must also live a life of love. Por eso tienes que vivir también una vida de amor. Live a life of love. Vivir una vida de amor. Because faith works. With love. Porque la fe opera con el amor. It works with love. Opera con el amor. We talked about how. Hablamos cómo. How. Cómo. You can live your life with God. Puedes vivir tu vida con you Dios. You can be walking with God. Puedes caminar con so Dios. You have to read your Bible. Tienes que leer tu Biblia. You have to maintain a close relationship with God. Tener una relación cercana con Dios. You read your Bible. Lee tu Biblia. You will read your Bible. Vas a leer tu Biblia. You don't have to make the Bible to say what you want to hear.
No tienes que hacer que la Biblia diga lo que tú quieres escuchar. As you read your Bible, cuando lees tu Biblia, don't make the Bible say what you want to hear. No hagas que la Biblia diga lo que quieres oír. Because many people make the Bible to say what they want to hear. Porque mucha gente hace que la Biblia diga lo que quieren. Don't make the Bible to say what you want to hear. Lo que quieren oír, no hagas eso. Don't bring in what you think you need to hear. No traigas lo que piensas que debes escuchar. It's about what God has to say to you. Se trata de lo que Dios tiene que decirte. When you read your Bible, it's about what God has to say. Cuando lees la Biblia, tiene que ver con lo que Dios tiene. So don't make the Bible say what you want to hear. Que no hagas que la Biblia diga lo que quieres escuchar. Don't bring in to the Bible what you need to hear. No traigas lo que quieres escuchar. What are those things that is in the Bible? ¿Qué cosas son esas que están en la Biblia? The Bible say, don't lie. La Biblia dice, no mientes. The word of God says, don't lie. La Biblia dice, no mientas. Don't say, I can tell some necessary lies. No digas, puedo decir una mentira. There are some necessary lies I can tell, I can lie. Hay mentiras necesarias y puedo mentir. The Bible says, don't get drunk. La Biblia dice, no te emborraches. Don't say, a bottle of wine can't be wrong. No digas, una botella de vino. Don't make the Bible say, to say what you want to hear. No hay problema. No hagas que la Biblia diga lo que quiere. Don't bring in what you need to hear. No traigas lo que quieres escuchar. It's all about what God has to say to you. Tiene que ver con lo que Dios te está diciendo. If you say a bottle of wine can't be wrong. Si dices una botella de vino, no hay problema. A bottle can become one. Una botella puede ser uno. It can become two. Pueden ser dos. Three. Tres. Four. Cuatro. Eventually five. Eventualmente cinco. When you train yourself to talk right. Cuando te entrenas a hablar bien. When you train yourself to talk right. Cuando te entrenas a hablar bien. You talk right. Hablas bien. You are training yourself to think right. Estás entrenando tú a ti mismo para pensar bien. And act right. Y actuar bien. When you talk right. Cuando hablas bien. You train yourself to think right. Te entrenas para pensar bien. And to act right. Y actuar bien. Your word will become a visible reality. Tu palabra llegará a ser una realidad visible. Steadfastly hold on to the confession of your faith. Si te agarras firmemente a la confesión de tu fe. You steadfastly hold on to the confession of your faith. Firmemente te agarras a la confesión. The word of your mouth will become a visible reality. La palabra de tu boca será una realidad visible. As you walk with the Lord. Cuando camines con el the Señor. The message is walking with the Lord. El mensaje es caminar as con you el Señor. Walk with the Lord. Al caminar con el Señor. You talk right. Hablas bien. You train yourself to think right. Te entrenas para you pensar bien. Right. Y actuarás bien. And your word will become what a visible reality in the natural world. Y tu palabra será una realidad física en el mundo natural. Only then you will see. Solo entonces verás. If God is with me, si Dios está conmigo, who can be against me? Si Dios está conmigo, ¿quién contra mí? If God Almighty is with me, si Dios es por mí, who can be against me? ¿Quién contra mí? If God is with you, si Dios está por who can be against you? ¿Quién contra ti? If God is with the nation, si Dios está por who la nación, be against her? ¿Quién contra la nación? Nobody. Nadie. Nobody. Nadie. When you talk right, cuando hablas bien, you are training yourself to think right. Estás entrenando para pensar bien. And to act right. Y actuar bien. You will not be afraid of circumstances. No tendrás temor de las circunstancias. Because in Christ Jesus you can do all things. Porque en Cristo Jesús puedes hacer todas las cosas. In Christ Jesus you can do all things. En Cristo puedes hacer todas las cosas. Your word will become the standard of your faith. Tu palabra será el estándar de tu fe. Because it expresses what you believe. Porque expresa lo que crees. What do you believe? ¿Qué crees? What do you believe? ¿Qué crees? You believe in the word of God that says, by his wound you are healed. Crees en la palabra de Dios que dice, por sus llagas fuimos by sanados. By his stripes you are saved. Por sus llagas sos eres salvo. By his wound you are healed. Por su herida eres salvo. Sano. By his stripes you are saved. Por sus llagas eres salvo. So you can swear boldly say. Así que puede decir. And boldly say. Con denuedo. By his wound I am healed. Por sus llagas soy by sanado. By his wound I am healed. Por sus llagas soy sanado. I am healed forever. Seré sanado. Using the word of God which you have read and taken
into your heart. Usando las palabras de Dios que has leído y poniéndolo en tu corazón. The word of God which you have read and taken into your heart. La palabra que has leído y has puesto en el corazón. Ensures. Asegura. It ensures. Asegura. That your prayer lines up with God's intention for your life. Que tu oración se alinea con el deseo de Dios. Your prayer lines up with God's intention for your life. Tu oración se alinea con el deseo de Dios para tu vida. The book of John. El libro de Job. 8:36. Our Lord and Savior Jesus said. Nuestro Señor y Salvador dice. The Bible itself says. La Biblia dice. If the Son of God sets you free, you are free indeed. Juan 8:36. Si el Hijo de Dios os libertare, seréis verdaderamente libres. You are free indeed. Si él te libertare, seréis verdaderamente libres. You are free forever. Eres libre you para are siempre. Free in reality. Eres libre en realidad. So you don't have to be lorded over by Satan. No tienes que ser dominado por Satanás. You don't have to be lorded over by Satan. No tienes que ser dominado por Satanás. And the burden of his slavery. The burden of his slavery. The yoke of his slavery. El yoke jugo, of his affliction. La carga de su aflicción. But you can boldly come to God. Pero puedes venir. You can come to God. Denodadamente al Señor. And ask forgiveness of your sin. Y pedirle a él. You will repent. Ask for the forgiveness of your que te perdone y te puedas arrepentir. The Bible says, if the Son of God sets you free, you are free forever. Dice la palabra que si el Hijo de Dios os libertare, seréis verdaderamente libres. Anything that does not spring up from faith is sin. Todo lo que no sale de la fe es pecado. Anything that is not rooted in faith is sin. Todo lo que no está enraizado en la fe es pecado. Today we are talking about walking with the Lord. Hoy estamos hablando de caminar con walking el Señor. Walking with the Lord. Caminar con el Señor. If you walk in love. Si caminas en amor. We are talking about faith. We are talking about love. Estamos hablando de la fe. It goes together. Y del amor van juntos. Faith and love goes together. La fe y el amor van juntos. Strong faith is impossible without love. Una fe fuerte es imposible sin el amor. So as a child of God, así que como hijo de Dios, as a child of God, como hijo de Dios, you walk in love. Debes caminar en amor. You walk in love. Debes caminar en amor. Like Christ have walked in love and given himself to us. Como Cristo caminó en amor y se entregó por nosotros. You'll be moved by the very life of God. Serás movido por la misma vida de Dios. It will propel you into action. Te va a propulsar a la acción. You'll be moved by the very life of Christ Jesus. Serás movido por la misma vida de Jesucristo. You'll be healed to heal others. Serás sanado para sanar a otros. Blessed to bless others. Bendecido para bendecir a otros. Forgive to forgive others. Perdonado para God will have mercy on you. Dios tendrá, just as you have mercy on others. Dios tendrá misericordia de ti como tú tienes misericordia de otros. You will choose to forgive. Vas a escoger perdonar. You will choose to forgive anything, any wrong. Vas a escoger perdonar cualquier you decide mal. To forgive any wrong. Decidirás perdonar cualquier mal. But believe in the best. Pero creer believe o cree, in the best. Cree en lo mejor. Believe in the best. Cree en lo mejor. Because love believes in the best. Porque el amor cree en love, trust in the best. El amor confía en lo mejor. Love believes in the best. El amor cree en lo mejor. And so children of God. Así que, hijos de people Dios, of grace. Pueblo de gracia. Walking with the Lord is so exciting. Caminar con el Señor es tan emocionante. Only there you can hear him say, you are mine. Y ahí puedes, ahí don't worry. Eres don't mío. Be afraid. No te preocupes, no tengas temor. Children of God. Hijos de Dios. Children of God. Hijo de Dios. Children of God. Hijo de Dios. Only the doers of God receive good things from him. Solo los hacedores de la palabra reciben cosas buenas. Doers of God's word receive things from him. Los hacedores de la palabra reciben cosas buenas. Idle words may entertain men. Palabras ociosas pueden entretener a los. Idle words may entertain men, but they don't reach God. Palabras ociosas pueden entretener a las personas, pero no llegan a Dios. And what a danger! Y qué peligro! What a danger! Qué peligro! If there are no corresponding actions. Si no hay acciones correspondientes. No corresponding actions. No hay acciones correspondientes. So what does the Bible say to you in the book of James 1 verse 22? ¿Qué dice la palabra en Santiago 1:22? Say, don't merely listen to the word of God and deceive yourself. No solamente escuches la palabra de Dios y te engañes. Do what the word a ti mismo. Haz lo que la palabra you dice. Do what the word says. Haz lo que la palabra when you dice. Do what the word says, cuando haces lo que la palabra dice, you will realize that the power of God, the position of God in your life is power. Te vas a dar cuenta que Dios es poder en tu vida. When you do what the word of God says, cuando, you will realize that the position of God in your life is power. Te vas a dar cuenta cuando cumples y haces la palabra que la posición de Dios en tu peace. Vida es poder, paz, peace. Paz and comfort y consuelo.
Not many listen to the word of God. No muchos do what the word says. Hacen lo que la palabra dice. Do what the word says. Hacen lo que la palabra. Those who believe. Los que creen. Those who hear the word of God. Los que oyen la palabra de Dios. It, y actúan sobre ella. They are the best. Son los mejores. They are the best. Son los mejores. So you do what the best do. Así que haz lo que los mejores do what hacen. The best do. Hace lo que haz, haz you lo que hacen los mejores. Haz lo que hacen los mejores. Those who hear the word of God. No oigas la palabra de Dios. They hear the word of God. Escuchan la palabra they de Dios. Act on what they have asked. Y actúan sobre lo que han oído. They are the best. Son los mejores. So you will do what the best do. Así que tú vas a hacer and what lo que the best do? Los mejores hacen. ¿Qué hacen los mejores? The best will shout hallelujah because they believe. Los mejores van a gritar aleluya porque creen. The best will shout hallelujah because they believe. Los mejores van a gritar aleluya porque creen. They will shout amen because they believe. Van a gritar amén porque creen. They will shout hosanna because they believe. Van a gritar hosanna porque creen. They will shout Emmanuel because they believe. Van a gritar Emmanuel porque creen. Because they believe. Porque creen. Because they believe. Porque creen. Not a general trend. No es una tendencia. Not because your neighbor is shouting. No es porque los demás gritan. Not because someone beside you is shouting. No porque los demás but gritan. But because you believe. Porque crees. So you will do what the best do. Así que haz lo que hacen los mejores. Do what the best do. Haz lo que hacen los mejores. Who are the best? ¿Quiénes son los mejores? The best are those who are destined for heaven. Los mejores son aquellos que están destinados para el cielo. Those who are destined for heaven. Los que están destinados para el let's cielo. Let someone say, I am destined for heaven. Que alguien diga, estoy destinado para el cielo. I am destined for heaven. Estoy destinado para I el cielo. I am destined for heaven. Estoy destinado para el cielo. The best are those who internalize God. Los mejores son los que interiorizan a Dios. Who believes that the service of the Lord is in all the hearts? Que creen que el lo del Señor the comienza. The service of the Lord is the thing of the mind. Que el servicio a Dios comienza por la mente. They mirror Christ Jesus in all they do. Reflejan a Cristo en todo lo que hacen. They mirror Christ Jesus in all they do. Reflejan a Cristo en todo. They walk in the light of God's glory. Caminan en la luz de la gloria. They walk in the light of God's glory. Caminan en la luz de la gloria de Dios. Those are the best. Son los mejores. Do what the best do. Haz lo que hacen los mejores. I pray with you today. Y oro por ti hoy. Yes, I pray with you today. Oro por ti hoy. That you will derive self-actualization. Que vas a recibir autorrealización. Self-fulfillment. Autocumplimiento. Self-contentment. Autosatisfacción. And the joy of the Lord. Y el gozo del Señor. In serving God. En servirle a God él. Bless you all. Que Dios te bendiga. God bless you all. Que Dios te bendiga. God bless you all. Que Dios te bendiga. I pray for you. Oro por ti. I pray for you. Oro por ti. All that will hinder you from receiving today. Todo lo que te limita de recibir hoy. Anything that will hinder you from receiving the glory of God today. Todo lo que te limita de recibir la gloria de Dios. Whatever hoy. That will hinder you from receiving the blessings of God to your life cualquier today. Cualquier cosa que te limite de recibir la bendición de Dios whatever hoy. Whatever that will hinder you from receiving the deliverance of God to your todo life today. Todo lo que te limite de recibir la liberación de Dios hoy. We remove them in the name of Jesus. Lo removemos en el nombre de Jesús. We remove them in the name of Jesus. Lo removemos en el nombre we de Jesús. We cast them away in the name of Jesus. Echamos fuera en el nombre de Jesús. The wind of change is blowing. Y el viento de cambio. The wind of change is blowing. El viento de cambio sopla. The wind of change is blowing. El viento de cambio sopla. A change from sickness to good health. Y de enfermedad a buena salud. Change from sickness to good health. De enfermedad a salud. Change from bondage to freedom. De atadura a libertad. Change from poverty to blessing. Cambio de pobreza that a bendición. That is the promise of God to you. Esa es la promesa de Dios that para ti. That is the promises of God. Esa es la promesa de Dios that para ti hoy. That is the promises of God to you today. Esas son las promesas de Dios you para ti hoy. You will receive and you will be blessed. Vas a recibir y you vas a ser bendecido. You will receive and you will be blessed. Vas a ser the light of God will shine upon your life. La luz de Dios the light of brillará. God will shine upon your la luz family. De Dios sobre the light of God will shine upon your la luz de Dios brillará sobre ti. The light of God will shine upon your children. Dios brillará sobre tus hijos. The light of God will shine upon our nation. Brillará sobre tu nación. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. God bless you. Que Dios te bendiga. God bless you. Que Dios te bendiga. So get ready. Prepárense. Get ready. Prepárense. Thank you.
Mujer de Dios, ayúdame. Woman of God, please help me. Mucho año de dolor. I have many years suffering of pain. What do you believe that God will do for you today? Sanarme. I believe God can heal me. And we also believe with you that God will heal you today in the name of Jesus. Y creemos que Dios te va a sanar también en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Por la sangre de Jesús. Y por el poder del Espíritu Santo. Ordeno poder de Dios que descanse sobre tu vida. Gracias Jesús, soy libre, gracias Jesús. Enfermedad que Jesús no pueda sanar, no hay carga que Él no pueda llevar, no hay cadena que Jesucristo no pueda romper. Estamos viendo a los enfermos levantarse para la gloria de Dios a la luz de su testimonio. Este hombre camina libre. ¡Cristo vive!
caminar y ahora quiero danzar para Dios. I couldn't walk, but now I want to dance for the Lord. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Thank you.
It is time for mass prayer. Es tiempo para la oración. Let us rise up. Anywhere you are, donde sea que estés, we will send God's word to you. Vamos a enviar la palabra in the name of Jesus. En el nombre de Jesús. That spirit that troubles your life. Todo lo que está atribulándote. That spirit that troubles your peace. Ese espíritu que te está quitando la paz. That spirit that troubles your joy. Que te está robando el gozo. They are unclean spirits. Espíritus inmundos. Today in the name of Jesus. Hoy en el nombre de Jesús. That spirit must obey. Say you spirit. Sí, espíritu. You spirit. Tu espíritu. That is not of God. Que no es de Dios. Troubling my life. Ahora suelta. You spirit. Tu espíritu. That is not of God. Que no es de Dios. Troubling my life. Sal de mi vida. Anywhere you are. Donde sea que estés. Anywhere you are. Donde sea que estés. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Anywhere you are. Donde sea que estés. Out. Fuera. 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 Command those spirits to come out. Ordena que salga. Be it unclean spirit. Espíritu inmundo. Ancestral spirit. Espíritu ancestral. Demons. Demonios. Anywhere they are. Donde sea que estén. Oppressing in your life. Oprimiendo tu vida. Command them to come out in the name of Jesus. Ordenales que salgan en el nombre de Jesús. Command them out. Command them out. Ordenale fuera. Ordenale fuera. Command them out. Ordenales fuera en el nombre de Jesús. Command them out. Ordenales fuera en el nombre de Jesús. Demons. Demonios. Familiar spirits. Espíritus familiares. Unclean spirits. Espíritus inmundos. Anywhere you are. Donde sea que estén. No hiding place for no you. No hay escondite para ti. Command ti. You out. Ordenamos fuera. Out. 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 Fuera. Continue to command them out, command them out, command siga, them out, command them out, command them out, salga, command them out. No hiding place for them. Command them out, command them out, Jesus. Ordenales fuera en el nombre de Jesús. Command them out, command them out, command them out. En el nombre de Jesús. Demons are behind that sickness. Todo demonio detrás de la enfermedad. Every spirit of affliction. Todo espíritu de aflicción. Every spirit of affliction. Espíritu de aflicción. Tormenting my life. Atormentándome. I command you. Te ordeno. Out. Fuera. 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 In the name of Jesus. Ordenale fuera en el nombre de Jesús. That spirit of affliction. Espíritu de aflicción. That spirit of affliction. Espíritu de aflicción. Because of pain. Come on, everybody, in the name ahora of Jesus. Ordenale fuera en el nombre de Jesús. That spirit of affliction. Espíritu de aflicción. Causing you sickness. Causando enfermedad. Causing you disease. Dolencias. Come on, everybody, in the name of ahora Jesus. Ordenale fuera en el nombre de Jesús. Come on, out. Ordenale fuera. Come on, out. Ordenale fuera. Out. You to pray. Sigue orando, orando, orando. By the voice of Satan is still. Ahora sé que esté the quieto. Voice that said, be still. La voz que dice está because quieto. Every register in your life to be still in the name of ahora Jesus. Toda tormenta en tu vida esté quieto. Every register in your life today to be still in the name of sé Jesus. Sé quieto en el nombre de Jesús. Every register in your life today to be still in the name of Jesus. En tu vida sé quieto en el nombre every de Jesús. Every register in your family be still in the name of Jesus. En tu familia esté quieto. Every register in your heart be still in the name of Jesus. Tormenta sea quieta en el nombre de Jesús. Voice that said, let there be light. La voz que dice the que haya luz. Voice that said, let there be light. La voz dice the voice luz. That said, let there be light. La voz dice haya luz. I command light into your darkness today in the name ordeno of Jesus. Ordeno la luz en tu tiniebla en el let nombre de Jesús. Let there be light in your darkness today in the haya name of Jesus. Haya luz en tu tiniebla en el nombre de Jesús. Let there be light in your family today in the name of Jesus. La luz en tu familia en el nombre de Jesús. Let there be light in your business la luz today in the name of en tu negocio en el nombre de Jesús. Let there be light in your house today in the name of Jesus. La luz en tu casa en el nombre de Jesús. You continue to pray, continue to sigue pray. Orando, continue sigue orando, sigue orando, sigue orando. Continue to pray, continue to sigue pray. Sigue orando. By the voice that said, la voz que you dice, have overcome the world. Ahora you has have vencido. The world. Has vencido. Continue to overcome today in the sigue name of vencendo Jesus. En el nombre to overcome Jesus. Your challenges in the sigue name of Jesus. Tus desafíos en el continue nombre to Jesus. Overcome your challenges in the name vence of Jesus. Vence tus desafíos continue en el nombre to Jesus. Overcome your troubles in the name vence of Jesus. Vence tus problemas en el nombre continue Jesus. To overcome your sickness in the name vence of Jesus. Tu enfermedad en el nombre Jesus. Sé sano. Sé sano. Sé sano. Sé sano. Sano. Every sickness, de toda enfermedad, from every affliction, de toda aflicción, from every disease, de toda dolencia, se libre, be delivered, se libre, be delivered, se libre, from your limitation, de tu limitación, from your de tu debilidad, be delivered, se libre, be delivered, se libre, be delivered, se libre, be delivered, se libre, breakthrough in your way, ahora progreso, your way. Progreso en tu camino, in your life. Progreso en tu vida, in your business. Progreso en tu negocio, in your career. En tu carrera, your family, progreso en tu familia. Breakthrough. Hablamos progreso, breakthrough. Progreso, breakthrough. Progreso, breakthrough. Progreso.
bautizó. Se salvó. Se salvó. Se salvó. Se salvó. Se salvó. In the name of Jesus. En el nombre de Jesucristo. Aleluya. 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 Let someone say, I am healed. Que alguien diga, estoy sano. Let somebody say, I am healed. Que alguien diga, estoy sano. Let somebody say, I am free. Que alguien diga, soy libre. Let somebody say, I am delivered. Que alguien diga, soy liberado. Let somebody say, I am linked up with God. Que alguien diga, estoy conectado con Dios. This is some failures that things of the past. El fracaso son cosas del pasado. In the name of Jesus. En el nombre de Jesucristo. In the name of Jesus. En el nombre de Jesucristo. Thank you, Lord. Gracias, Señor. Thank you, Father. Gracias, Padre. It can only be God. Solo puede ser Dios. Yes, it can only be God. Solo puede ser Dios. Por favor, please, recibamos. Let's receive. Con un fuerte aplauso. With a strong applause. A la pastora. To Pastor Evelyn Joshua. Evelyn Joshua. En el marco. In the mark of the celebration. De la cruzada de Argentina. Of the celebration of the crusade in Argentina. De la pastora Evelyn Joshua. Of the pastor Evelyn Joshua. Se encuentran presentes. They meet here. En este lugar. In this place. Autoridades de la nación argentina. The authorities of the nation of Argentina. Esta cruzada. In this crusade. Ha sido declarada. Has been declared. De interés. Of interest. Por distintos organismos. Of different organisms. Queremos dar la bienvenida. We want to welcome. Al gobernador de la provincia. To the governor of the province, señor Leandro Esdero. Sir Leandro Esdero. A la presidente de la Cámara de Diputados. To the president of the Chamber of Deputies of the province of Chaco. Señora Carmen Delgado. Miss Carmen Delgado. Diputada provincial. Deputy, provincial deputy. Paola Benítez. Paola Benítez. Al secretario. To the secretary. De Desarrollo Humano Municipal. Of Human Development. Señor Pablo Mujica. Sir Pablo Mujica. Al ministro de Gobierno. To the minister. Señor Jorge Gómez. To the minister of government, Jorge Gómez. Director de culto de la provincia. Director of cult of the province. Señor Pedro García. Mr. Pedro García. Director de culto. Director of cults. De la Municipalidad de Resistencia. Of the Municipality of Resistencia. Javier Piñero. Javier Piñero. Y en representación. And in representation. Del intendente. Of the mayor. De Barranqueras. Of Barranqueras. Concejal. Council. Gilda Santa Cruz. Gilda Santa Cruz. A continuación. We proceed. Se hará entrega. We proceed with the. We are going to give de las carpetas protocolares with the protocol folders a la pastora Evelyn Joshua, to Pastor Evelyn Joshua con la declaración with the declaration de interés legislativo legislative por resolución by resolution 1487. Invitamos al gobernador y a la señora Carmen Delgado to the governor para que hagan entrega de la misma to Miss Carmen Delgado to give this honor. Acompañamos con un fuerte aplauso. Let's give it a hand, please. Evelyn, Raquel y todos los pastores que estuvieron en la organización y en la convocatoria, la verdad nos sentimos orgullosos como argentinos y como chaqueños. Gracias, gracias por la gran bendición, por esa lluvia de bendiciones que fue hoy. For that shower of blessings that you brought to Argentina. Thank you very much. Muchas gracias. Thank you. I'm honored. Estoy honrada. Honored. Estoy honrada. And I'm very happy. Muy contenta. I thank you all for your time. Muchas gracias por su tiempo. Thank you for loving Christ Jesus. Gracias por amar a Cristo. Thank you for loving God. Gracias por amar a Dios. I can see that this city belongs to God. Yo considero que este honor this city belongs to God. Le pertenece a Dios. And you know what the Bible tells us? Dice la Biblia. That if God does not watch over his city,
que si Dios no vela la ciudad, if God does not watch over a city, si el Dios no vela sobre the watchman ciudad, watches in vain. Los que cuidan en ese I appreciate. Y aprecio. Thank you for this award. Gracias por I pray that the showers of blessings, oro que las lluvias de bendiciones, the showers of God's favor, del favor de Dios, His love, su amor, will continue to flow in this city, siga fluyendo en esta in ciudad, the name of Jesus. En el nombre de Jesucristo. I dedicate this award. Dedico este reconocimiento. This award. Este reconocimiento. To every child of God. A todo hijo de Dios. Who believes that in the name of Jesus Christ. Que cree que en el nombre everything de Jesucristo, is possible. Todo es posible. This award belongs to you all. Este reconocimiento les pertenece a todos. Thank you very much. Muchas gracias. Amen. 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 En nombre del pueblo gobierno de la provincia del Chaco. On behalf of the people and the government of the province of Chaco. Queremos agradecer su presencia y esta cruzada argentina. We want to thank you for your presence in this crusade in Argentina. Y agradecer a Dios. And thank God. Por bendecir nuestra tierra. For blessing our land. Resistencia y el Chaco para recibir. Resistencia en Chaco to receive este mensaje de amor, de paz, this message of love and peace, que tanto se necesita en el mundo, we so much need in the world, y que hoy es epicentro la provincia del Chaco. And today, the province of Chaco is the epicenter. Vaya mi reconocimiento del pueblo, my acknowledgement and from our people, por la gran tarea de adoración a Dios, for the great labor of praise of worship to God, para fortalecer fundamentalmente la familia, los valores, to strengthen the family, que tanto necesitamos en estos momentos. Gracias, the gracias, values gracias. That we so much need nowadays. Thank you. Fuerte el aplauso. Thank you. Y por supuesto, gracias. And of course, thank you. A los pastores Ledesma por permitirnos estar compartiendo en este maravilloso lugar. To pastors Ledesma for letting us share in this wonderful place. Y a todos los pastores de mi provincia del Chaco, and all the pastors of my province, de mi país Argentina, my country Argentina, y de todos quienes visitan este lugar, who are visiting this place, que los recibe con mucho afecto la provincia del Chaco. Gracias. Province of Chaco receives you with a lot gracias, of affection. Gobernador. Invitamos al señor Pablo Mujica. We invite Mr. Pablo Mujica a hacer entrega de la misma. To grant the award. Además de la carpeta protocolar. And the protocol carpet, con la declaración de interés municipal, with the declaration of municipal interest, de la cruzada en Argentina, of the crusade in Argentina, y además la entrega de la llave de la ciudad de Resistencia, and also we're granting the keys to the city of Resistencia. Del intendente de la ciudad, and on behalf of the mayor of the city, Roy Nikis, hacemos entrega de la llave de la ciudad. We grant the key to the city. Thank you once again. Una vez más, gracias. The key of this city belongs to God. El cuidado de esta ciudad le pertenece a Dios. The key of this city belongs to God. La llave de esta ciudad le pertenece a Dios. God will watch over this city. Dios es el que está sobre la ciudad. Watch over your city. Él está sobre la ciudad. God will watch over our city. Es el que guarda la ciudad. Thank you very much. Muchas gracias. I'm dedicating all these awards to you. Estoy dedicando todos estos reconocimientos a ustedes, hijos de Dios. Believers in Christ Jesus. Creyentes de Cristo Jesús. It all belongs to you. Todo les pertenece. God bless you. Que Dios les bendiga. Continue to remain in faith. Permanezcan en fe. Continue to remain in faith. Permanezcan en fe. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. Thank you very much. Muchas gracias. Gracias. Fuertes de aplauso. Pedimos a las autoridades que por favor se queden en su lugar para poder tomar una foto protocolar. Es un momento muy especial para nosotros. It's a very special moment for us. Celebramos este momento con un fuerte aplauso. We celebrate this moment with a strong round of applause. Agradecemos a las autoridades presentes. We want to thank the authorities that are here por today su tiempo. Gracias. For your time. Thank you.
Pastora Evelyn. Dear Pastor Evelyn. No hay palabras para dar gracias a Dios por el regalo que usted es para nuestro pueblo y para nuestra nación. For the present that you are to our people, to our nation. Sé que el premio más grande que usted siempre lo recibe es la salud del enfermo, es la libertad del oprimido. We know that the greatest gift that you receive is when people get healed. Y su misión en esta tierra está dando mucho fruto. Your mission on this earth is giving a lot of fruit. Esto es un recordatorio de todos los pastores, más de 150 pastores que han trabajado en esta cruzada. This is a remembrance of all the pastors, more than 150 pastors that worked for this crusade. Muchas gracias. Thank you so much. I am not surprised. Estoy muy sorprendida. With this, I'm not surprised. No estoy sorprendida, perdón. I've been a wonderful friend. Ha sido un amigo maravilloso. A wonderful friend. Un amigo maravilloso. Vessel of honor in the hands of God. Una persona de honor en las manos de Dios. I'm grateful. Estoy agradecida. And thank you for being a child of God. Gracias por ser un hijo de Dios. Thank you for giving yourself to God. Gracias por darte a ti mismo and a Dios. Sister, y mi hermana. Thank you for being supportive. Gracias por ayudar a pastor's wife. Yo sé lo que significa ser la esposa de un pastor. Así que Dios te bendiga. Dios te bendiga. Thank you very much. Muchas gracias. Amen. Amén. Muchísimas gracias. Thank you so much. Por amar Argentina. For loving Argentina. Sanar el corazón de la iglesia. For healing. Es sanar el corazón de la Argentina. Healing the heart of Argentina. Por eso te damos muchas gracias. We thank you so much. Por impartirnos a Jesús. For imparting Jesus to us. Y por cambiar nuestros ámbitos. And for changing our atmospheres. El pueblo del Señor te agradece y te ama. The people of Argentina love you. Y te llevamos en el corazón. And we have you in our hearts. Muchas gracias. Thank you. Thank you very much. Muchas gracias. I can't thank you enough. No puedo agradecer lo suficiente. Muchas gracias. God bless you all. Dios le bendiga a todos. Thank you so much. I appreciate. Gracias mucho. I appreciate. Lo aprecio. I have told my people. Le he dicho a mi gente. This place has become a second home for us. Este lugar se ha convertido. And so we keep visiting. Segundo hogar para nosotros. We continue to come. Y vamos a seguir visitando. Thank you very much. Visitando. Hallelujah. Muchas gracias. Aleluya.